Gar wid i d-yewwin awal ass n ssebt 16 septembre 2017 i tejmilt i yuɣalen i Saɛid Buxari, yella Muqran Gasem. Ad s-id-nsel. Bien sûr, nɛawed llan wid i d-yusan si lɣerba, d yiwen seg wid i d-yusan si Fransa. Muqran Gasem, nettwali-t acḥal nettwali di tilivizyu, ass-agi atan gar-aneɣ, ɛeslama-inek a Dda Meqqran. Tanemmirt. Tanemmirt, azul fell-awen, azul fell-akent. Acu ad d-nini ɣef Saɛid Buxari? Mačči di snat n ddqayeq i nezmer ad d-nejmeɛ yakk acu i yexdem neɣ acu i yella. Ur nezmir ara, xaṭer lukan nehder, ur nettfukku ara sya ar azekka ṣṣbeḥ. Ihi, nekk ad d-iniɣ kan sin wawalen fell-as, ass-agi, ad ɣ-tefk ddunit tiswiɛin nniḍen, ad nehder daɣen aṭas fell-as. Saɛid Buxari d yiwen umedya deg umennuɣ n MCB. D yiwen umedya deg wayen i yexdem, i yeqdec, deg wayen i yettmeyyiz, yakk di tikli-s. Saɛid Buxari d amilitant n MCB, d ameɣnas n MCB. D acu mi qqaren MCB? MCB d yiwen umussu i ibedden ɣef umennuɣ, ɣef tegdut, ɣef tmaziɣt, ɣef lḥeqq. D amennuɣ ur neḥwaǧ ara rregmat. D amennuɣ i yebnan ɣef wawal zeddigen, ɣef wawal iweznen. D amennuɣ i ibedden ɣef tmussni, ɣef unadi n tmussni, ɣef leqraya, ɣef usteqsi. Mačči d amennuɣ i yebnan ɣef leqbaḥa. D wagi i imettel yakk seg wasmi i yebda amennuɣ-is gma-tneɣ Saɛid Buxari. Hada sin wawalen-agi kan i bɣiɣ ad ten-id-iniɣ, ilaq ad sen-tecfum, ilaq ad ten-treṣṣim deg wallaɣen-nwen. Amennuɣ-nneɣ d amennuɣ i ibennun, d amennuɣ i yettnadin ɣef leqraya, d amennuɣ i yettnadin ɣef tmussni. D ayagi i sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.